Isicela ngisilandele ngilaphethi kataka uyinika maka uyiva. Subscribe to the channel. Tata. Ayifunda phi? Danifunda phi? Danifunde Nkuleko mntanam. Nkuleko. But ke zange ngiqale ndifunde Nkuleko, ndafunda ngoMjuleni, Khodlo, then ndafunde Nkuleko ke ngoku. Ngoba dani Wayifunda kangaphi tata? danifunda kangaphi? Njani mani mani danifunda kangaphi? Wayifundiswa kangaphi? Danifundiswa kangaphi? Danifundiswa kaloku almost every day xa ndifika esikolweni bendifundiswa. Njengawe xa usiya esikolweni uyafundiswa musa. So every day you wayofundiswa into eyi-one? Every day ndandifundiswa into eyi-one. Lona angafundiswa into eyi-one every day. Bendifundiswa mhlawumbi namhlanje kubekho loo nto ifundiswayo, then ngomso uba sizawufunda yona mhlawumbi besiqala nge-homework kanye yabo, and then ke ngoku sigqibezele okanye senze enye into. Why undibuza lo mbuzo? So yiloo nto leyo ufuna uyithetha uyivile. Awunayo enye into enondibuza yona? Leka undifota ndilele. Hayi wethu, khawuyeke mani, khawuyeke uyivile.